lumayan enak. Baby grouper. Baby grouper. Ah, enteng banget lagi soft rocknya. Mana? Sini nyamber setengah air mulu sih ikan. Sini. Lumayan, telak loh. Lagi kawin kali itu ya, situ ya. Surut banget airnya bang. Kita di kampung Poncol guys, di Nyamuk. Coba nyari gabus, semoga ada strike nih. Permisi, permisi. Kita coba di sini guys. Untuk saya tackle bisa lihat di deskripsi ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oh, strike guys. Strike guys. Op, mantap. Ukurannya lumayan nih. Kalau ditambah kayak gini, segini ukurannya lumayan ya guys. Ukurannya lumayan. Aduh, gigi tajam sekali. Mantap. Nih, gabusnya nih. Lumayan ukurannya. Oke, kita keep, kita lanjut. Semoga masih ada strike lagi. Kita lanjut lagi guys. Ini saya pakai soft rock Jawas ya. Soft rock tapi rasa Jawas. Bunyinya agak lumayan, nggak terlalu keras sih. Tuh. Kupluk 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 kupluk. Bunyinya kayak gitu guys. Kita coba lagi, bismillahirrahmanirrahim. Strike lagi guys. Aduh, mocel. Duh, mocel euy. Di tempat yang sama guys. Nyangkut lagi nih. Oke cis, mungkin cukup sekian dari saya videonya. Tadi dapat 1 ekor lumayan besar. Satu lagi mocel. Gara-gara ikannya kecil, soft rocknya gede. Terus tadi nyajen 1
terus ini nemu Sofrock 1. Ini Sofrock Isaklur juga cuy. Ya di sini pengguna Isaklur banyak sih. Oke, sampai ketemu di video selanjutnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Saya tackle masih ready bos. Di TikToknya si Bob Mancing. Joran ultralight kayak gini cuma harga 130, murah. Check out sebelum kehabisan. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita pulang guys, udah sore, udah jam 5:30. Waktunya kita pulang.